gil zar guale ze sitil, héçe uddá hoi dedde soya, bola zuri Allah ye dedde, héçe uddá hoi dedde bazi ókkol. Ki manúic in? အရေးယူမယ်လို့ ပြောဆိုခဲ့တယ်လို့ အဲ့ဒီစခန်းက ဒေသခံတွေက BBC ကို ပြောပါတယ်။ ဖေဖော်ဝါရီ 18 ရက်နဲ့ 19 ရက်နေ့တွေမှာ မြို့နယ်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီက ကျောက်တစ်လုံးစခန်းမှာ လူဦးရေစာရင်းကောက်ခဲ့တယ်လို့ ဒုက္ခသည်တွေက ပြောပါတယ်။ ဒီကနေ့ Februarir 18 tarík edde 19 tarík dui dinor mazé héçe bútore cóorottú zaiyóre militari ókkole gañthi hínor mazé giya sekén ziín niki de asé, rifujir kemp asé, hínor mazé zaiyóre manúic hozon asé, hín tin beggún agottí loiyé, nam garam loiyé, loi baade ya 28 taríkka zaiyóre de asé ítarare ín gorá foribó bala zuri en hoi training dedde. အဲ့ဒီစခန်းမှာပဲ စစ်တပ်က လာရောက်ပြီး သင်တန်းပို့ချပေးနေတယ်လို့ ကိုယ်တိုင်သင်တန်းတက်ရောက်နေရသူတစ်ဦးကလည်း အတည်ပြုပြောဆိုပါတယ်။ ကျောက်တစ်လုံး Ó bi éçe bútore dedde, ítara. Ó Allah, hoçé, ó bi hítarar bútore. Eilla ken dukko badila de. Tarar bútore dedde. E rifujir kemp ziba asé, éçe bútore dedde, óçe zaa no forer. Éçe diba de, kintu tuáñrare bonduk wagera dibo, tuáñra hefazot goró, Mog ókkolore maro. E hotá ar, héne to mara foribó, hítara añárar maa boinaindóre maijjé de, rep goijjé de, 16,000 fuain kempor mazé duñredde, iín musolman óiye, alhamdulillah. Añí to hóbor dilam, tuáñra duwa uggwá zodi laine saine táile mui uggwá duwa biya gorim, ailla maiyafuain inore maincé biya cádi no gorer bóle, mui uggwá lainor mazé asóm, zeéne mui yó duwa foijjonto niyotot asé, er decót gilé incállah. To hoité saidde ki, iín uddú tuáñrattú gairot nái, tuáñrar maar feçor mazé Mogor fuain. Mane, híin uddú tuáñrattú gairot nái, kiyá nái de? Iman mora de, iman mora de. Yá só tuáñrar bola zuri training de. စခန်းမှာနေထိုင်သူတစ်ဦးပြောတာကို သူ့ရဲ့လုံခြုံရေးအရ အသံအစားထိုးဖတ်ထားပါတယ်။ မနေ့က နေ့လယ်ပိုင်း 1 နာရီလောက်မှာ 34 ဗျူဟာမှူးကိုယ်တိုင် အင်အား 70 လောက်နဲ့ ရောက်လာပြီးတော့ အသက် 18 ကနေ 3 Ítare sur goríyore hoó badde, luwai aijjé de. 34 bihamu nize baze aiyóre, dase training diyé ga, ítare BBC ye luwai aijjé. Ítar hotá, ítare cúu no goríbo, íte sur gorí hoó badde, hoó de. Mani, lagai de deri, kúlasa tábbe hoó de ítar eriya. အတွင်းရှိသူတွေကို စစ်မှုမထမ်းမနေရလို့ပြောတယ်။ မထမ်းလို့ရှိရင် နင်းပစ်မယ်၊ ဖမ်းမယ်ဆိုပြီးတော့ ခြိမ်းခြောက်ပြောသွားတယ်။ No, tui bonduk no dóri no aribi, no dórile fiçiyum. စခန်းထဲမှာပဲ နှုတ်နဲ့သင်ပေးနေတယ်။ အဲ့ဒါပြီးရင် 34 တပ်ရင်းနဲ့ခေါ်ပြီး ထပ်သင်မယ်။ လက်နက်ကြီးပစ်သင်ပေးမယ်လို့လည်း သိရတယ်။ Mane gáñthi, tuáñra rifujir kempor bútore training diya foribó, intu zaiyóre bor gáñthir mazé intu gura training diyé óile bor gáñthir mazé loi zaiyóre añára tuáñrare training diyum, eçe hámaká diya foribó. ဒါ့အပြင် သံတွဲ၊ စစ်တွေ၊ ဘူးသီးတောင်စတဲ့ မြို့နယ်တွေက နေရာဒေသတချို့မှာ ရခိုင်နဲ့ မွတ်စလင်လူငယ်တွေကို စစ်ကောင်စီက ပြည်သူ့စစ်အင်အား စုဆောင်းတာတွေ ရှိနေသလို စစ်မှုထမ်းရမယ့် အသက် 18 နှစ်ကနေ 35 နှစ်ကြား ရှိသူတွေကိုလည်း စာရင်းကောက်ယူတာတွေ တပြိုင်တည်း လုပ်နေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောပါတယ်။ Mambara Battirgilla, Aikka, Mondu, Busidong, Rasidong, eçe. Mogó yó azad gorédde héçe. Mondu, Busidong, Rasidong, Mambara Battirgilla, Aikka, Cotto, Coppuru, Feluwa, eçe bútore Mondu, Mogé azad gorédde yó héçe. Toi military bóle Mog Musolman hoijja bazai dito sar, en hoiyóre Mog ókkole perecani gorér, sinta gorér. Tar mane ítarare zodi rosmi bonduk de, Musolman ókkolore ine zaga maga noli ike firai dibo diya hoó de no farer. Honti honti zaiyóre maribo ine hoó de no farer. Tore iba dilar niya, tui 500 Mog mari agoi tin ful diyum tore. Í haile beinna hoibe. Moge sinta gorédde ítarare zodi rosmi laicen goijja bonduk de, añárar ki halot óibo de, añára te ziyán acá goijjílam, acá gorónir fut moruk, acá gorónir nek moruk, añára de futo mari no fari, neko mari no fari, añára de dhulai goribo munti. Moge hoódde Mog Musolman hoijja bazai dibolla kucíc gorér. Ó bái, ucce gorédde yíanor mazé military ye goijjé de, 70, 75 bosóror mazé honó pablik e sómali faijjé né, louwor doriya banailé. Ebbar no hoóbbar. Ene rajdánor mazé. Toh, yabbar tuáñra dhulor bari ósi fariba niki? Tuán ósi fare niki? Zura ósi fare de. Tuán ósi no fare. Military bani Bormalla tuán. Gura duniyair maincé engori cain cain lagar, bain cain lagar, main cain lagar. Kissú gorí farar nái. Ó kam cala giya yar, ó geya. Hín te héçe lodde bana. Mog Musolman hoijja bazai dise de, fottí state or manúic ziín asé. Ehón só.